Una vita in vacanza, iu e idda nta stanza, e ti haiu nta panza. Dicu iu, quannu aceddu canta na jaggia, non canta p'amuri, ma canta pi raggia. Ah sì? Rose rosse per te ho comprato stasera. Ah, quali rosi, quali rosi? Havi na vita ca mi zicchi i spini. Se bruciasse la città, da te, da te, da te! Oh, e chi voi, na tazza di... Oh, fammi finiri! Da te, da te, da te non tornerei! Ma cu schifiu ti voli, pi mia ti voli jittari sangu fora? Havi n'annu ca semu nfilati intra, havi n'annu, havi n'annu ca nfilati intra, iu e idda, idda iu, iu e idda, idda iu. E pensare che io, ca da quant'havi ca ni separamu in casa, da quant'havi ca ni separamu in casa, io ormai ero diventato l'uomo più bello della Sicilia, tutte le miffe mi volevano, tutte le miffe mi corteggiavano, carusi, ero tutto frou frou e addivintai, ero tutto free free e addivintai frou frou. Ma quali frou frou? Havi ca ci si frou frou dalla nascita. A iddi poi di riali, no a mia, a iddi poi imbrugghiari. Iu havi 30 anni ca ti maritai. U primu misi e faceva scintilli, u secunnu, u terzu, u quartu, o quintu non si muviu cchiù nenti, e ora mancu u copifuru cchiù. Iu haiu a nesciri. Tu t'ha stari intra pirchì c'è il blackout. C'è un blackout, veramenti iu a luci avìa addumata, unn'è stu blackout? Ma chi c'entra la luci, un blackout, un blackout do virus. Almenu si t'ha 'mparari, 'mparatilli boni i paroli, si dici lockdown. Na cosa è chista, comunque non po' nesciri. Dove devi andare? Dove devi andare? Iu haiu a nesciri. Ma unni ha jiri? Iu haiu a nesciri, ni me soru. Vidi to soru, agghiava una bona. Non ci puoi andare da tua sorella, perché può darsi che tua sorella è asintomatica. Asintumatica ci si tu, asintumatica, pirchì me soru, so maritu, u tampone ci u fa tutti i siri. E non sulu so maritu, sa quannu ti l'ha fattu? Chiddu ca tu non hai fatto mai a me, non mi hai mai tamponato. E poi non c'è mancu a scaciuni pi nesciri, a spisa l'avemu intra. Tu non esci. Iu nesciu. Tu non esci. Iu nesciu. Turi, ti dissi ca tu non esci. Turi, non mi fari chianari a sterica. Tu non esci, capisti? Non esci, a stari ccà. Disgraziatu. Cu è ca cumanna qua? Cu è ca cumanna qua? Cumanni tu, ma nesciu iu. Tu non esci, statti ddocu, assimpicatu. Dove devi andare? Iu a accattarimi i sigaretti. I sigaretti? Sì! Ma quannu mai ha fumatu? Ora ti vinni u spinnò. Sì, perché da oggi in poi fumu sigaretti, sucari, zoccu è gghiè fumu. Vuoi accattari i sigaretti? Sì! Iu rumpu u coddu. Ecco, certu ca mu rumpu u coddu.